Нырысетӥ классэз йылпумъясь Вероника Медведеваез 30 пала ӵош дышетскись эшъёсыз пӧлысь быръизы берпуметӥ чингыли шуккыны. Ар ӵоже со эшъёсыныз тэшкыльёсын дышетскиз дышетскыны. Соос понна туннэ нырысетӥез улоназы берпуметӥ чингыли жингыртӥз. Первый классын мон дыши гожъяськыны и лыдӟиськыны. Трос букваос тодӥ. Нош кыӵе предмет тыныд тужгес но яратоно луиз? Мыным туж кельше математика. Малы меда? Потому что отын всякий примеръёс и всякие фигураос. Пӧртэм примеръёс но фигураос палэнэ кылизы 11-тӥ классэз йылпумъясьёс понна. Подшивал школаын соос туэ 11 кузя. 10 ар ӵоже артысь артэ, нош со отметкаос понна шумпотон яке ӝожомон, нырысетӥ синмаськон, оло, ченгешон юн герӟазы та егитъёсты. Нош туннэ соос люкисько школаен. Милям классмы туж сыӵе энергичной, туж трос сыӵе учыръёс, серемо учыръёс. Весь серекъяськом, ноку но ум керетӥське, котьку но ог-огмес поддержать кариськом. Ой, туж жаль потэ классэн люкиськем, бӧрдон ик прям вуэ ни. Туж. Маша Ефремова зарни медальлы мынэ. Со ёрос но элькун олимпиадаосын вормись луылӥз. Азьпалан огшоры ӧнер быръымтэ, следователь луэмез потэ. Со понна сямы тупа, шуэ, юн дӥсьтӥсь. Пусйымон мукет пиналъёс но. Класс туж умой, туж ӟеч вал, котькытчы пырисько, пӧртэм вожвылъяськонъёсы, олимпиадаосы, вань вормонъёссы грамотаосын, дипломъёсын пусйылэмын пиналъёс. Ӝож мылкыдыз туннэ класслэн кивалтӥсезлэн, Иван Иговкинлэн. Шӧдӥське, нылпиосыныз солэн ӟеч кусыпъёсыз вал шуыса. Со сярысь верало синкылиос дышетӥсьлэн но, пиналъёслэн но. Ребята, дорогие мои. Эмоции просто переполняют. «Мон тӥледыз туж яратӥсько», — шуиз егит дышетӥсь нырысетӥ выпускезлы. Со кылъёсты вераны ваньмыз уз быгатэ дыр, вералоз со гинэ, кин пиналъёсыныз огкыл шедьтыны, ӵошен могӟетъёс пыр потыны быгатӥз. Берпуметӥ чингыли жингыртӥз, но со ганяк кариськыны уг косы. Азьпалан пиналъёслэн экзаменъёссы, улонэз радъян понна эскеронъёс, дышетсконъёс. Соос выжо-эрико улонэ, нош со школаын басьтэм тодон-валанъёсты кыдамез кулэ каре. И в сердце это всё останется навек. Сегодня и сейчас благодарим мы всех. Ребята, спасибо вам, вы лучшие. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.